piemontesi vanno tutti via ormai. Quest'anno che hanno comprato a 2, a 1 e tutto, no? Ormai schei, ormai schei. È una roba normale. Oggi è stato ritrovo.